gom ya teman-teman. Jangan terlalu banyak ya. Nah, kita aduk-aduk lagi ya sampai merata hingga menjadi slime-nya. Nah, ditambahkan lagi ya gomnya. Nah, sekarang kita tambahkan pewarna makanannya. Nah, kita aduk-aduk lagi ya teman-teman. Nah teman-teman, slime-nya udah mau jadi tuh teman-teman. Kita aduk lagi dulu ya, sampai benar-benar dia menjadi slime. Teman-teman lihatin. Nah, kita aduk-aduk lagi aduk-aduk. Nah teman-teman, bentar lagi jadi tuh teman-teman ya. Sebentar lagi jadi. Nah teman-teman, ini udah jadi nih teman-teman, tinggal kita bersihin slime-nya. Oh lihat nih, ini kita bersihin ya slime-nya.
udah nih teman-teman. Nah, kita tunggu satu hari ya. Bye bye. Dadah teman-teman. Bye bye. Jangan lupa